Oke guys, jumpa lagi di channel Jong Nil, Raja Konyol dari Padang. Kito ko mota bacarito lomak dalam polak. Hai dunsanak sadonyo, jangan lupo ikuti terus video dari Jong Nil. Carito konyol, Raja Konyol dari Padang. Selamat menyaksikan video terbaru saya. Oke, let's go. Jong Nil di studio Umpun Konik, Raja Konyol dari Minang. Tema kito kali ko adalah ambo pernah bacita-cita jadi bendahara, istilahnyo ambo bamimpi mamogang piti masojik, guys. Ha, itulah cita-cita ambo waktu ketek kan. Kan model iko cito. Dulu tu iduik kan yo susah kan. Balanjo sakali saminggu dek urang gaek dulu, ndak. Balanjo tu 100 rupiah dulunyo. Dapek goreng pisang dek ompek kan. Itulah balanjo katiko ambo SD tu 25 rupiah nyo dapek goreng pisang ciek dek kan. Ha, kalau kini 1000 baru dapek bakwan dak goreng pisang. Ha, itulah makonyo ambo jarang manampak piti dulu waktu ketek. Jadi, ditanyo dek kawan-kawan, "Ah, cita-cita Nil ya, Jong Nil ya kan?" Ha, cita-cita ambo nio jadi mamogang piti masojik, cek ambo kan. Ha, kalau ndak jadi bendahara lah. Atau ndak bagian keuangan lah, yo, lai mangkok piti tadi ya. Sabananyo, iyo lamak juo ndak, kawan-kawan. Dunsanak, kamu dia lamak juo mamogang piti masojik tu kan. Taralok dek dunsanak tu mah. Kalau awak magang piti masojik tu, urang kan banyak bainfak sidakah tu. Urang rayo tu kan, kalau rayo tu bisa dapek 20 juta lah kan, kalau di kampuang, kalau di nagarinyo agak gadang saketek, banyak perantaunyo, biso 30 juta lai dapek kan. Hah, kalau kito yang magang piti masojik tu kan, kan bisa untuk modal dulu tu. Sabalun mambangun lah liak kan. Kan bisa diguno untuk modal ndak. Ha, itulah nan katuju dek ambo sana kan. Jadi awak-awak susah ko kan, kalau dapek kesempatan jadi magang piti masojik, yo bersyukur bana iduik isonyo ndak. Kalau dak magang piti masojik, jadi bendahara minyak itan lah ndak. Yo lomak lah agaknyo. Jadi bendahara minyak, kantua-kantua minyak itan. Lomak yo deh. Tapi kalau awak jadi bendahara tu, dunsanak, iyo bisa magang piti lah awak kan. Kok dak ado modal kan bisa ditariak lu, sok kalau kan bisa diganti dak. Ah, lah baputar liak jaleh awak kan. Ah, bisa diganti je itu. Tapi kalau ndak ado ciek nak magang piti, iyo lah payah mancari modal. Kan butang awak takuik tu kurang. Ayo lainnyo. Itu cito-cito ambo dunsanak, tapi sampai kini ndak kasampaian ni dah. Iyo, jo tu letang lapan korek mancari duit tu nyo kan. Ha. Ndak ado lagi kesempatan untuak jadi bendahara dek urang lah. Entah ambo ndak jujur, entah lah ndak, entah baa lah. Raso-raso lai jujurnyo lah nak. Tapi baa lai, nasib mungkin alun ado kan. Ha, mudah-mudahan ambo tapiliah jadi bendahara masojik di kampuang ambo. Ha, itu nyo sanak. Doa nak dek sanak di rumah tu. Mudah-mudahan Jong Nil mamogang piti masojik. Jangan lupa ikuti terus video dari Jong Nil. Ha, ingat, ini hanyalah guyonan semata untuk hiburan dan jangan dimasukkan ke hati. Kalau masukkan ke hati dan baper, jangan usah tonton channel ini lagi. Hahaha. Karena channel ini adalah untuk hiburan. Oke, jumpa lagi. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.